Cześć, witajcie. Dzisiaj właśnie odpakowałem. Będziemy rozmawiać o plecaku marki Wicha. Plecak Wicha już jest omówiony w poprzednim filmie. Tam z Arkiem z Wichy omawialiśmy plecak w wersji dla elektryków. Tutaj mamy wersję dla mechaników, w cudzysłowie oczywiście. I to jest plecak, moi drodzy, który jest sygnowany logiem Wicha i plecak, który jest produkowany tylko dla Wichy w tej formie. Takie mam informacje. Plecak bardzo fajnej jakości, wydaje mi się bardzo ciekawym rozwiązaniem. Z zewnątrz jest to dość prosty plecak, wizualnie bym powiedział. Mamy kilka kieszeni, mamy zaczepy, szlufki, mamy tutaj system MOL, który pozwala doczepić kolejne elementy albo zawiesić wkrętarki czy jakieś narzędzia, jak najbardziej. Natomiast on wygląda tak dość prosto, ten plecak. W charakterze marki Wicha zdecydowanie widać, że tutaj mówimy o plecaku na narzędzia. Natomiast jest to cały czas jeszcze bardzo w takim, powiedziałbym, ze smakiem zrobione, w takim fajnym stylu. Dobra, dno z tworzywa, które możemy postawić nawet i w mokrym terenie, gdzie jeszcze brudnym. Ono też ochroni narzędzia przed jakimiś uderzeniami tam przy stawianiu, czy jak spadnie ten plecak, powiedzmy, czy tam uderzymy. Kieszenie z zewnątrz również są grube, sztywne, formowane. I one tutaj ten kształt trzymają, to nie jest miękki element. Kieszenie mogę pokazać szybciutko, chociaż ten plecak był bardzo szczegółowo omawiany w poprzednim filmie, no ale wiem, że może nie będziecie specjalnie chcieli tam zaglądać. Ja bym zachęcił, ale jak ktoś nie chce, to pokażę każdą kieszeń. Tutaj mamy jeszcze kieszonki na narzędzia, podobno jest około 70 kieszeni, ja tego nie liczyłem i 30 zaczepów z tego co kojarzę, tak? Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 30 będzie, no, bo tam mniej więcej przeliczałem to w poprzednim razem w okolicy tych 30 zaczepów, plus jeszcze zaczepy na szelkach, na ramionach. Za chwilę tam dojdziemy do tego miejsca, zobaczymy. Dobra, fajna ta kieszonka. Wydaje mi się, że mogłaby być fajną kieszenią na przykład na noże, nożyczki, ołówki, pisaki, bo to jest raczej płaska kieszeń. Ewentualnie, jeżeli macie jakieś narzędzia precyzyjne, jakieś wąskie śrubokręciki, to tutaj też to się odnajdzie jak najbardziej. Ja będę to chciał dopakować i taki film pewnie zrobię o doposażonym plecaku. Tutaj mamy kieszeń, moi drodzy, która może służyć jako ochrona na przykład na smartfon albo klucze. Możemy tu wrzucić albo jakieś okulary, albo jakiś miernik. Kieszeń jest o tyle fajna, że ona z zewnątrz jest twarda, sztywna. Natomiast w środku mamy materiał, w zasadzie no tutaj jest kilka materiałów, 3 warstwy podejrzewam, w środku jest coś miękkiego, o grubości powiedzmy bluzy polarowej, coś takiego, nie? Więc mamy tutaj również to ochronione przed jakimiś przypadkowymi uderzeniami od środka. Oczywiście plecak jest tak skonstruowany, że możemy go cały otworzyć, ale również można w ten sposób zapracować sobie, że tutaj sięgniemy po jakieś narzędzie już, nie? Nie trzeba całego otwierać. Także dość ciekawa opcja. Mówię o tym wszystkim tutaj, to co mi się, wiecie, nasunie. Luźno sobie rozmawiamy o tym plecaku. Pełna prezentacja jest w poprzednim filmie. Kieszeń, która otwiera się na oścież jak książeczka. Tutaj mamy 2 kieszonki z siatki jeszcze. Mamy kieszeń z materiału, wszystkie na gumce i mamy zaczepy z rzepków, żeby przypiąć narzędzia. Fajny temat. Tutaj można coś fajnego, dodatkowego sobie schować. Narzędzia, które chcemy mieć na zewnątrz plecaka, podręczne. Na tym systemie MOL możemy na spokojnie zawiesić różnego rodzaju narzędzia, które mają wieszaczki. Na przykład jak macie coś takiego, taka kieszonka, to tutaj się odnajdzie. Na przykład na tym zaczepie, nie? To se tam lata, wiadomo, ale się odnajdzie. Można to potem złapać dodatkowo tutaj jeszcze paseczkiem, żeby do góry nie spadło. Pasek zaciskowy, nie? Gdzieś tam zapiąć, jeżeli chcecie to mieć na zawsze. Przypięte, żeby to nie spadło. Mamy dodatkowe kieszenie, rozwiązań jest cała masa. Myślę, że każdy w narzędziach ma tam jakieś rzeczy, które tu można zaczepić bez dodatkowych akcesoriów, aczkolwiek ten system MOL, myślę, że można dokupić jakieś kieszonki, zaczepy, mocowania tutaj różnych elementów na spokojnie. Jeszcze nie szukałem, jeszcze się nie orientowałem. Masywna rączka, bardzo sensowna i konkretna, nie będę specjalnie tutaj tego omawiał. Rękojeść jest na środku, na takiej przegrodzie, która dzieli 2 części plecaka. Z tyłu mamy kieszeń na takie mobilne biuro.
U mnie mobilne biuro będzie wyposażone w jakieś płaskie narzędzia, w coś, co mi osobiście będzie tutaj pasowało, ale narzędzia, nie chodzę z dokumentami na budowę, nie chodzę z laptopem, jakimś tam tabletem. Nie potrzebuję tego. Chcę tutaj mieć narzędzia i tak to będę testował, tak to będę organizował, żeby te narzędzia tam były jakieś płaskie. Pewnie kątowniki, coś co tam wejdzie właśnie do tych kieszeni. Bardzo fajny tył plecaka, niesamowicie wygodny. Te poduchy tutaj poprawiają wentylację, bo tu mamy takie dość grube te elementy. Kanałami będzie powietrze się wentylowało. To jest coś siatka, no i miękkie to jest, wygodne. Element, który schodzi tutaj na ten plastik, żeby też na biodrach tam, no na krzyżach powiedzmy, nie? Na lędźwiach gdzieś tam, żeby to nie dotykało, nie obdzierało i tak dalej. Ramiona również wentylowane, podwójna siatka góra-dół. W środku ta gąbka, która jest ta pianka, ponacinane otwory wielkości około centymetra, wentylują, oddychają podczas noszenia plecaka. Wjeżdżamy do środka, moi drodzy. Zestaw narzędzi, 43 elementy. Ja sobie akurat to ułożyłem w ten sposób. Śrubokręty i reszta tych narzędzi tam, nie? Każdy jeden element wyciągnę, pokażę, omówię szybciutko. Zestaw śrubokrętów, 4 sztuki śrubokrętów płaskich, 1,2 na 6,5 na 150. Może nie każdy pokaże, ale coś tam będę pokazywał. I układamy, żebyście widzieli, jak zestaw wygląda. Tutaj jest 1 na 5,5 na 150, 0,8 potem tak, na 4,5 na 125 i mamy 0,6 na 3,5 na 100. Niewielki śrubokręcik, fajne rękojeści, ergonomiczne, wichowskie. Wicha słynie tutaj z tych rozwiązań ergonomicznych na najwyższym poziomie. Tam współpracują z różnymi fizjo i innymi specami i te narzędzia tworzą, tworzą po prostu narzędzia, które są wygodne i fajnie się nimi pracuje. To jest pH2 na 100 mm długości i pH1 na 80 mm długości. I tu macie cały zestaw narzędzi takich śrubokrętów podstawowych, powiedzmy. Do tego jest jeszcze tutaj śrubokręt do pobijania, taki z tych większych, 2 na 12 na 200. Duża rzecz i młoteczek, czymś to trzeba pobijać. Młoteczek 300 na trzonku z włókna szklanego, wszystko tworzywem ładnie zalane, gumowana rękojeść. Fajny, lekki, poręczny młoteczek, podoba mi się. Młoteczek mi się podoba bardzo. Śrubokręt do pobijania też nie powiem. Meterek, 5-metrowa miara, zwijana, która działa w ten sposób, że mamy blokadę. Po naciśnięciu przycisku chowa się nam miarka, 5 metrów. Ciach. Następne elementy, moi drodzy, bo dalej jesteśmy w temacie jeszcze śrubokrętów, ponieważ w bocznej kieszonce tam miałem schowany taki bączek nabity. To jest wersja bez magazynka. Występują takie, które tu mają magazynek. Jak chcecie kupić sam śrubokręt, to polecam ten z magazynkiem tutaj, bo jest fajny. Jak chcecie kupić plecak, to w zestawie w plecaku jest taki bączek i zestaw bitów. Co jest fajne w zasadzie, bo mamy sporo opcji dodatkowych, tutaj jakieś imbusy, mamy jakąś tam przedłużkę, torksy i inne tam bity. Zresztą pewnie doposażycie jakiś zestaw bitów rozszerzony. Ja bym też polecił doposażyć śrubokręt, który ma większy rozmiar i możemy nim pracować właśnie na bitach, nie? Czy bitami po prostu. I wtedy tutaj mamy już bardzo szerokie pole do popisu, jeżeli chodzi o śrubokręty. Szczypce. 1, 2, 3. Zaczniemy od tych. Szczypce do rur z takim tradycyjnym mechanizmem. Ładne narzędzie, świetnie wykonane, czernione, szlifowane potem. No, sympatycznie te narzędzia wichy wyglądają, trzeba powiedzieć. Fajne, wygodne rękojeści. Nie ma co narzekać. Mamy tutaj szczypce do rur. Jeszcze jakiś rozmiar tutaj znajdę. Do 2 cali do 50 mm maksymalnie. Długości tego narzędzia tutaj nie. 250. No tak. I 200. Szczypce uniwersalne, kombinereczki. Długość 200. Szczypce do cięcia. Boczne obcinaczki ze sprężyną. Fajny model. Mamy sprężynę
jesteśmy w stanie tam sprawniej pracować, na przykład jakieś paseczki, zipki tam, czy innego rodzaju elementy, które odcinamy, tniemy sobie tam jakieś rzeczy ze sprężynką, sprawniejsza praca. Dobra, zestaw imbusów. Imbusy Arek mówił, że produkowane w Gdańsku, w Polsce. Wicha podobno większość tych swoich imbusów w Gdańsku produkuje. Mówię podobno, no bo ja nie byłem w Gdańsku w fabryce, więc nie wiem na 100%, ale wierzę temu, co tam Arek opowiadał, że to jest w Gdańsku produkowane. Meterek nam ucieka na tą stronę i mamy klucze płaskooczkowe z wychodką, matowe, ładnie wykonane, świetne narzędzia. Zestaw w zakresie 19, 17, 13, 10 i 8 mamy. To jest cały zestaw. Cały zestaw narzędzi. Podstawa podstaw, bym powiedział. Nie spotkałem się z fachowcem, który w robocie nie używa miary, nie wiem, bitów, śrubokrętów, młotka, czy jakichś kluczy, czy imbusów. W zasadzie no, za każdym razem gdzie tam jakaś robota jest, to jakieś narzędzia z tego zestawu, o ile nie wszystkie, się używa, a dobrze jest mieć czasami więcej niż mniej tych narzędzi, żeby nie zabłądzić na robocie, no nie? Oczywiście zestaw trzeba będzie doposażyć o wiele elementów i taki film już doposażonego zestawu może powstanie też na kanale. Napcham tutaj do plecaka, ile mi wlezie z tych moich skrzynek z narzędziami ręcznymi i zobaczymy, co tutaj możemy w takim plecaku przewozić, jak to będzie wyglądało. Może nawet i zważy ten plecak, chociaż cały czas nie mam wagi na warsztacie. Dobra, słuchajcie, w tym filmie to wszystko. Pokazałem Wam zestaw narzędzi, powiedziałem Wam trochę o plecaku. Jak dla mnie plecak bardzo ciekawy, warty zainteresowania się, jeżeli szukacie tego typu rozwiązania na narzędzia ręczne. W tym filmie to wszystko. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się, hej!